Bandingan limang gelah enak gue makanan timun tuaran. Muga-muga tan sampun rauh. Apa dia tuan muka kawan sepada ketuan kanang. Sira muga turun mau di kanang sedana kasepan. Anu biber. Ada di kanan kali-kali. Ada di luar. Maka cinta nikah. Waktu tidak dapat siapa. Lebih sepi ya, bagus. Menawa siapa pingarika wani dateng mari wonten wis manjiriang dosa dateng. Iwala, iwala wante kakenu siriang dosa temetunaning. Apa mainan tuh? Wadah. Boleh, mati. Yén kéné padiang punapa pinganiku, wani dateng ngalih kita. Singgih. Pakulun pada permadani dewana kesama. Antian kulun puput karo pikanan siti. Apa nang satya, pamitan sira anak pinganiku dijeng pada permadani. Wah, yén mangkan masatu apa nang ketemu yayan iki sira. Yén mintini padi aku aku. Dengan kepada padi mati lian. Aku ya. Aku yang panu kapan lagi. Anu suna muda ngastawa ngasraya. Anu yang di paraya mitesik walu draku. Di sini, kowe wani panapa draku kawan sira di walu draku. Makane. Yang mangkanu satu lagi. Adian punapu pinganiku. Wani gawe panugraha pancilian. Wabet. Ngerang kuasir walungati. Disampun luman sulakana sumpun kurang temengan. Mamaning anu satnyan kulun parayu. Pangurung kapulipanan kedinaji. Wah. Yén ning kéné satua kentingan. Munanggu kita kata kita. Yén mangkana nalika adué, asisiu petapetan. Aji dia. Apan priyantun mangku sangsari kanang iman. Wiwitanian. Itu Syekh Marudraku. Ini presiden menari pamuyang-muyang di wara. Maka kasidan-sidan di kanang buku di raja. Makanya. Limus sareng satu ratu. Yan sampun, yan sampun kita pawetan lawan ya. Apa kan? Ora sing ana panci yan kuwi. Oh. Ayu sandil, ayu sangsaya. Disampun pinaweh kakalikanang panugrah. Sida, tumulun ngaturaken ikanang padaksinan. Panalikanang wangke sapuran ringkuk badan padukan. Maka petapakan ringkuk badan padukan. Wajib tuduh wajib yang tuduh. Wajib. Ayo. Wajib. Oh, yan mangkana singa-singa gaé kakalikanang panugrahan. Mapan sira yang itu sampun gawe panugrahan kawaningan. Wah, yan makan sira anu, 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 di kana kaya.